Oke, buat teman-teman yang mungkin pernah batuk pilek atau sedang batuk pilek, Tuhan memberkati kita atau menyembuhkan kita dari berbagai macam metode. Salah satunya dengan metode media obat. Tuhan bisa menyembuhkan kita. Salah satu obat yang rekomendasi itu ini, obat Bodrex, flu dan batuk. Ada yang berdahak, ada yang tidak berdahak. Jadi buat kalian yang sedang batuk pilek bisa minum ini guys. Yang sirup di apotek tuh harganya 13 ribuan. Kalau kalian minum yang tabletnya itu mungkin kisaran 2,5 2.500 ya. Jadi rutin minum guys, beberapa hari bisa sembuh. Puji Tuhan guys ya. Ini recommended buat kita. So semoga kita semua tetap sehat selalu. Jesus bless us and keep healthy.